Alors, salut tout le monde. Pour voir la vidéo en langue française sur l'entretien de l'étoile d'Égypte, suivez du début jusqu'à la 11e minute environ. مرحبا اللي بده يتابع الفيديو عن الإطوال d'Égypte كيف يعتنوا عن الإطوال d'Égypte باللغة العربية يتابع تقريبا من دقيقة 11 تقريبا للآخر. Bon, là l'étoile d'Égypte, bon, je les ai plantés il y a 2 ans. Ça c'est le rouge il va bien. Pour l'instant, il va bien. Je vais les déplacer, je vais les mettre en pleine terre. Le blanc, bon, il est mort parce qu'il n'y avait pas d'eau. Si vous avez vu un peu les couffas, ça je vais parler après. Je vais dire pourquoi. Et tout ça, c'est un manque d'eau. Hein. Là, le rose, il a échappé. Là, j'ai acheté d'autres couleurs. C'est un manque d'eau et c'est à cause de l'électricité au Liban. Ça, je vais parler quand je vais faire la vidéo. Là, j'ai eu un excès d'arrosage. Au fait, j'ai trouvé, je ne sais pas qu'est-ce qui s'est passé. Je l'ai la plante. C'est la couleur rouge, c'est mon premier étoile d'Égypte. Mais là, il est mort cette année tout simplement. J'ai retrouvé le pot complètement piscine. Hein. C'était une piscine. Je ne sais pas qu'est-ce qui s'est passé. Je pense que c'était les trous qui ont bouché. Du coup, pourtant, ça fait 3-4 ans qu'il est là. Je l'ai acheté en 2017. Hein. Bon là, comme j'ai la couleur rouge ici, donc ça passe. Je vais les retirer, je vais les mettre en pleine terre. Je ne vais plus les garder en pot. Ça, on va voir quand je vais faire la vidéo là. Ok, là j'ai rapproché un tout petit peu la caméra pour qu'on voit bien les plantes. Voilà, ça c'est un rose très clair qui tire vers le blanc. J'avais pas cette couleur, j'ai toutes les couleurs sauf celle-là. Bon, je sais pas si c'est un hybride ou quoi là. Je l'ai acheté. En fait, j'avais fait une vidéo sur le Pantas et je l'ai perdu. Je suis tellement bourré, j'ai plein de trucs en tête, je veux faire beaucoup de choses à la fois. Et là, j'ai perdu la vidéo, je ne sais plus où elle est. C'est pour ça que j'ai acheté les 2 plantes parce que je suis à Beyrouth aujourd'hui. J'ai pas pu... Bon, voilà, j'ai toutes les couleurs d'étoiles d'Égypte. C'est l'étoile d'Égypte. J'ai acheté de nouvelles, mais c'est pas grave. J'en aurai plusieurs de même couleur. Celle-là, je l'ai déjà. Je vais avoir une deuxième. Celui-là, je ne l'ai pas, d'accord, je viens de l'acheter. Comme vous avez vu la première vidéo, mon premier Pantas, mon étoile d'Égypte, c'était de couleur rouge. Je l'ai acheté au printemps 2018. Bon là, il est mort à cause d'excès d'humidité. J'avais un problème, les trous ont bouché, comme j'ai dit dans la première vidéo. Hein. Et ceux qui ont eu un choc à cause de l'arrosage, sans arrosage en pot, là, je les ai retirés. Ils sont maintenant en pleine terre. Et là, maintenant, ça va mieux. Ça va mieux. Ils ont eu un deuxième choc en pleine terre, mais là ils ont démarré, c'était au début de l'été. Mais là, maintenant, on est le 19 septembre 2021, on est le dimanche. Normalement, je dois être au sud Liban. Je n'ai pas pu aller tout simplement parce que on n'a pas d'essence. Ça fait près de 12 jours, voire 15 jours que les stations sont fermées, on n'a pas d'essence. Donc, je ne peux pas aller au sud Liban. Et là, s'il y a des coupures de courant ou à l'heure où mon système doit démarrer, il ne va pas démarrer. Je ne sais pas si je vais avoir encore une surprise, voir des plantes mortes, surtout ceux qui sont en pot. Si j'ai passé 15 jours sans arrosage, alors ça va pas. Bon, j'ai fait juste des notes pour ne pas oublier d'en parler d'une étape. Ce sont des étapes que j'écris toujours pour ne pas oublier. Bon là, on va maintenant commencer avec la plante. Hein. Au fait, pour l'origine, c'est une plante originaire d'Afrique de l'Est. Donc, on va parler de l'Égypte, passant sur tout le Nil pour arriver au Mozambique. Pour l'exposition, c'est le plein soleil. La rusticité, écoutez, la rusticité, 7 degrés, voire 5 degrés, elle va perdre ses feuilles, mais elle ne va pas mourir, elle va redémarrer au printemps. Mais si les températures descendent à -2 ou -3 degrés, attention, vous risquez de perdre la plante, elle va geler. Donc, si vous avez des températures qui descendent à 5 degrés ou moins que 5 degrés, faites entrer la plante, ne la laissez pas à l'extérieur. Bon là, chez moi au sud, ils sont toujours à l'extérieur, tout simplement parce que les températures pendant les tempêtes, 2 ou 3 tempêtes pendant l'hiver, on a des températures qui vont descendre à 2-3 degrés, 2 degrés. Mais ça, c'est pour 2 ou 3 jours, donc la plante, elle passe. Il n'y a pas de problème. Mais oui, elle a les feuilles qui brûlent et autres, mais la plante ne meurt pas. Bon, on est arrivé pour la floraison. C'est une plante qui va fleurir à partir de la fin de l'été, de la fin du printemps jusqu'à la fin de l'automne. Donc, on a une très longue période de floraison. Pour l'arrosage, c'est une plante qui ne va pas supporter la sécheresse. Hein. Vous avez vu déjà dans la première vidéo. Surtout si elle est en pot.
En pleine terre, elle va supporter peut-être une semaine, mais, ou voire plus. Mais en pot, non, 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 non. Donc pour l'arrosage, mon système, parce que je connais mon exposition à moi, en pleine terre, c'est chaque 3 jours, voire 4 jours en été. Mais là, chez vous, je ne sais pas, c'est à vous de voir. Mais en pot, au printemps comme en été, pardon, je ne sais pas pourquoi je dis des conneries là. En hiver comme en été, en pot, on va s'assurer que le sol commence à sécher à la moitié avant d'arroser à nouveau. Parce que si la plante elle est toujours humide à la base, n'arrosez pas. C'est que la plante a beaucoup d'eau. Si vous venez mettre de l'eau en plus, vous allez faire pourrir les racines et la plante va mourir. Comme c'est ce qui s'est passé avec mon Pontas rouge. Bon, j'en ai acheté deux de nouveau. Voilà. C'est pas une plante rare, hein, c'est pas une plante rare. En pleine terre, ça sera différent, comme j'ai dit. Hein, il peut supporter une semaine sans eau, il n'y a pas de problème, en été. Mais en hiver, écoutez, en hiver, s'il pleut, n'arrosez pas. S'il ne pleut pas pendant, disons, 2 ou 3 semaines, ok, le sol va commencer à sécher, donc on va lui faire un apport en eau pour ne pas faire souffrir la plante de soif. On va passer au sol. En pot, de préférence, si vous allez trouver un terreau spécial plante fleurie, ça sera idéal parce que c'est une plante qui va fleurir. Mais si vous n'avez pas trouvé n'importe quel sol, déjà chez moi ils sont en pleine terre et dans un sol au sud Liban c'est le calcaire, hein, c'est un sol calcaire donc il va tolérer le calcaire, il va pousser dans n'importe quel sol, terre de jardin, terre calcaire, terre, voilà. On vient de couper l'électricité là, merci. Bon, je continue la vidéo, hein. Voilà. En fait, pour le sol, là de toute façon c'est de la terre de jardin mélangée, c'est ce qu'on trouve dans les jardineries au Liban. Terre de jardin mélangée avec du sable et de la terre rouge, un peu de fumier, un petit mélange et là ça passe. Donc au niveau du sol, c'est une plante qui ne va pas nécessiter un sol précis, on peut la planter partout. J'ouvre les rideaux, ou là ça va, bon. Pour le rempotage, en pleine terre on ne va pas le rempoter, c'est normal, mais dans un pot comme ça, comme celui-là, bon là il n'a pas encore sorti ses racines, ça va. Il peut rester encore 1 an dans ce pot. Mais disons, chaque 2 ou 3 ans, il faut lui mettre dans un pot un peu plus grand pour que la plante se développe. C'est une plante qui va pousser environ à 1 mètre, 1 mètre 20. Pour l'engrais, c'est une plante qui va fleurir. Donc on va lui donner de l'engrais spécial plante fleurie au printemps et en été. Une fois, voilà, c'est revenu. Ça, c'est le moteur. Bon. Une fois par mois, une fois chaque 1 mois et demi, il n'y a pas de problème. En pleine terre, écoutez, moi, mes Pontas, depuis que je les ai plantés, ça fait près de 7-8 mois maintenant. 7-8 mois ou 6 mois, je ne sais plus. Je n'ai jamais mis d'engrais, tout simplement parce que ma terre, elle est riche. Ils vont se débrouiller tout seuls et ils fleurissent très bien. Hein. Très bien. Ok. Bon, si, peut-être je vais mettre un tout petit peu de fumier à la fin de l'automne, juste pour l'aider à se nourrir à la sortie de l'hiver. À la sortie, oui, de l'hiver, au début du printemps. Mais en général, moi, je ne mets pas trop d'engrais sur mes plantes. En pot, c'est différent. En pleine terre, c'est différent du pot, hein, attention. En pot, il faut lui donner parce que la plante, elle est condamnée. En pleine terre, elle va aller se débrouiller toute seule. Pour la taille. C'est une plante qui va être nettoyée. La taille, on va faire ça à moitié pour avoir de nouvelles pousses. On va couper tout ce qui est sec, tout ce qui est mort, les feuilles, débarrasser les fleurs, tous ces graines-là. Ce sont des fleurs, ce sont des graines où il y avait des fleurs. Ça, il faut tout tailler pour ne pas épuiser la plante. Ça, je vais faire après. Donc voilà, on va faire un nettoyage et couper à moitié pour avoir de nouvelles tiges parce que ce sont des plantes, c'est une plante qui va fleurir sur les nouvelles tiges et pas sur les anciennes. Pour la multiplication ou par semis, bah, c'est un peu, bon, par le semis, j'ai jamais fait, mais j'ai déjà fait des boutures. C'est très facile, c'est une bouture facile. Donc on va faire ou des semis au printemps, ou alors des boutures à la fin du printemps ou en été. Maladies et insectes. Écoutez, j'ai jamais eu d'insectes sur mes Pontas, sur mes étoiles d'Égypte. C'est une plante résistante. Sauf au cas où il y a une très forte sécheresse dans l'atmosphère. C'est une plante d'Afrique de l'Est, donc c'est une plante tropicale. Hein. Elle a besoin d'humidité.
Parce que quand il y a de la sécheresse, elle va être attaquée par les acariens. Les acariens, c'est les petits araignées rouges qui vont venir attaquer la plante parce qu'elles détestent l'humidité. Donc quand l'atmosphère est sèche, elles vont attaquer la plante. Ce qu'il faut faire, c'est une plante tropicale, donc il n'y a pas de problème. On va faire un mélange. Savon noir ou n'importe quel savon avec de l'eau. On va pulvériser 2 ou 3 fois par jour pendant, disons, une semaine, voire 10 jours, ça dépend, pour donner beaucoup d'humidité à la plante. Bien sûr, les acariens vont détester cette humidité, donc ils vont foutre le camp. Ça, s'ils ne sont pas morts à cause du savon. Hein. Bon, là, c'était tout sur l'étoile d'Égypte. J'ai presque tout dit. Bon, on peut avoir quelques pucerons. Les pucerons, c'est simple. Hein, c'est simple. Les pucerons, savon noir mélangé avec de l'eau, on pulvérise une seule fois, ou n'importe quel savon, une seule fois, et paf, c'est terminé. Les pucerons, c'est très fragile. Ça meurt vite. Voilà, je pense que j'ai tout dit sur la plante, j'ai plus rien à dire. Et c'est une plante qui va fleurir presque 8 mois, donc c'est idéal pour un jardin si vous voulez avoir un jardin fleuri. Mais à condition que ça soit plein soleil. Et merci de m'avoir suivi et à bientôt pour une nouvelle vidéo avec une nouvelle plante. اوكي هيدا الاطوال ديجيبت. هيدا زهر، البيضة ماتت، الاحمر زمطت. شفتوا الكوفة اللي هون، هيدا كله من العطش، كله من العطش. هيدي ماتت من ورا العطش، هيدا كله من العطش. هي من ورا الكهرباء بلبنان. هلا برجع بعمل فيديو عنهم. هلا اشتريت غيرهم، حشيلهم من هون، ححطهم بقلب الارض، ما عادش حيتركهم هون. واذا عندي هون هيدي اشتريتها ب 2017 بس ماتت من كتر المي. صار لها 4 سنين بهيدا البو، بس فجأة جيت لقيت البو بيسين، كانت بيسين. هيدي من بالشتوية تقريبا. صار شي بالسيستم وما واقف السيستم، صار عندي خربطة بالسيستم. وشو اسمه الجوار سدوا من تحت من ورا او كم خط المي او شيء سدوا، فما عادش شالت، ما عادش راحوا الميات فغرقت وماتت. هيدي لون احمر. عندي وحده تانية بس خلص هالمره ما عادش ححطهم بالبو، حشيلهم ححطهم بقلب الارض. مش لانه ماتت هيدي من كتله سقايه، هيدي غلطه صارت بالسيستم مش ذنبي، بس حشيلهم من ورا قله المي. هيدي بس هعمل فيديو بدي احكي شو صار هون وليه من ورا الكهرباء. ودايما بيصير عندي هيك من ورا الكهرباء بلبنان. الله يخلينا هالدولة. اوكي هلا بدنا نحكي عن البونتاس الايتوال ديجيبت. هلا عندي كل الالوان انا، بس اليوم هلا قربت الكاميرا ليبينوا اكثر. اليوم جبت هيدي فوشيا. عندي وحده بدي 2 لانه انا بحط 2 من كل نوعيه، اذا صار شيء منشان يكون عندي وحده ثانيه. هيدي جبت وحده ثانيه منها الفوشيا. اليوم هيدا لون زهر كتير فاتح واصل للابيض. هيدي ما عندي منها فاشتريتها. هلا انا كان عامل فيديو عن البونتاس وضيعتها، ما بعرف وينها. صار فتشت خربت الدنيا ما كنت لاقيها. هلا قد ما عندي اشياء براسي وقد ما بعمل اشياء انا فبضيع كثير اشياء اوقات، حارجع اعمل فيديو عن جديد. هلا انا بحط ايتابات منشان ما انسى احكي عن شيء معين، لانه اوقات بنسى انا عم بحكي. هلا مثل ما شفتوا باول فيديو في وحده ماتت من كان عندي اول وحده جبتها بال 2018 بالربيع 2018. هلا هيدي ماتت السنه الماضيه لانه بالشتويه، لانه غرقت سدوا الجوار تحت. اللون احمر. هلا عندي 2 جبت 2 بس هلا ما عادش مثل ما قلت لكم كانوا ببو بدي اشيلهم، شلتهم من البو. هلا حطيتهم بقلب الارض لانه شفتوا شو صار فيهم من العطش، لانه ما عندنا كهرباء، ما عندنا مي، ما عندنا شحال، ما عندنا يعني شحال وتعتير لبناني اللي عايش هلا بلبنان فايت بالحيطان. شو هالنمل هيدا؟ في نمل عليهم. فعلى فكره نحن اليوم 19 شهر 9 2021. نحن اليوم نهار احد، لازم هلا اكون انا بجنينتي عم بسقي وعم بشتغل فيها. ما قدرت اطلع لانه ما معي بنزين، لانه صار لهم 15 يوم تقريبا المحطات مسكره، ما في محطات فاتحه، فما في بنزين. ان شاء الله جمعة الجاي لاقي بنزين. وهلا قطعات الكهرباء وقطعات المي بالجنوب ان شاء الله ما تكون عم تقطع الكهرباء لما عم يكون عم بيدور السيستم، لانه اذا انقطعت الكهرباء بالوقت اللي انا مرجلج السيستم فيه ما حتسقي. يعني جمعتين بالصيفيه بلا سقايه تحت الشمس، يعني مثل دايما بجي بلاقي نباتات دبلو، في منهم ماتوا، في منهم عم بيموتوا، في منهم ما بيموتوا لانه بيكونوا كثير كبار.
بس كل شيء صغير اوقات بلاقيه كثير دبلان وهيدا، وما اصلا المفروض ما عادش اشتري بلانت، بس ما بعرف ليه بعدني عم بشتري عن جد. هذا مرض يمكن لازم اتخلص منه انا. طيب بريف، هلا حتى لما شلتهم حطيتهم بالارض من شي شهرين ثلاثه كمان صار عندهم شوك من قله المي، بس هلا رجعوا مشوا حالهم وعملوا ورق، لهلا عم يعملوا ورق. طب بون بريف، يلا خلينا نبلش فيها. اوريجين، الاصل، هيدي نبته اصلا من افريقيا الشرقيه سوري، افريقيا ميل الشرقيه، يعني عم نحكي من مصر بدها تنزل على كل النيل لتوصل على الموزمبيق. اكسبوزيسيون مطرح ما لازم نزرعها تحت الشمس، اذا بدكم انها تعطيكم ورد بشكل كثير حلو وبشكل كبير بده شمس. روستيسيتي، تحملها للبرد. هيدي نبته بدها تتحمل برد تقريبا بين 7 ل 5 درجات، حتخسر ورقها شيء طبيعي بس ما حتموت. بس اذا الحراره نزلت 2 تحت الصفر او 5 تحت الصفر او 3 حتى تحت الصفر، النبته ما حتتحمل، حتموت. هلا انا تركهم دائما بالجنينه، فاذا انتم بمنطقه الحراره بتنزل تحت ال5 او 7، فوتوا النبته لجوا طبعا على ضوء، ما تخلوها برا لانه ممكن تموت. بس انا لانه حطيتها بالجنوب بتركها كل السنه برا، طبعا ورقها بيهر، في شوي الغصون الصغار بيبسوا شيء طبيعي، بس النبته ما بتموت. ليه؟ لانه نحن على 700 متر بالجنوب، 700 متر بالجنوب بالشتويه في اوقات 2 أو 3 بتمروا فترات شو بيسموها هيدي، عواصف، بس الحراره بتنزل تقريبا بس ليومين او 3 ل3 درجات لدرجتين، بس لانه الفتره كثير قصيره فالنبته بتزمت. بس اذا فتره طويله لا، النبته ما حتعيش، حتموت. فانتبهوا من هذا الموضوع. فلوريزون، الورده تعولتها امتى بدها تعطينا ورد؟ هيدي النبته بدها تعطينا ورد باخر الربيع لاخر الخريف، يعني عندنا تقريبا شي 8 اشهر النبته حتعطينا ورد فيها. فالنبته بتعطي لفتره كثير طويله الورد تاعولها. اغوزاج بالسقايه، هلا انا لانه بعرف مطرح، ما بعرف انه الاكسبوزيسيون تاعولي، بعرف انا وين حاططها وبعرف قد نشف الارض عندي. انا السيستم عندي مرجلج كل 3 ايام كل 4 ايام حسب، بالصيفيه طبعا. فانا في اقول انه لازم نسقيها بقلب الارض، عم بحكي كل 3 ايام او 4 ايام بالصيفيه. هلا ممكن كل يوم حسب انتم وين زرعينها، ما بعرف قد ايه التبخر عندكم، تبخر المي بالارض عندكم، ما بعرف. انا عندي كل 3 ايام 4 ايام، بس بالبو بيختلف. هلا اذا كانت بقلب الارض الجمعه بتقدر تزمط، الجمعه بلا سقايه النبته حتزمط، بس مش اكثر من هيك. بالبو بالشتويه وبالصيفيه بدكم تتاكدوا دائما انه التراب بلش ينشف عن النص قبل ما ترجعوا تسقوا. واذا التراب كان بعده رطب من فوق ما تسقوا، يعني النبته في عليها كثير مي، اذا جيتوا دفتوا مي زياده عليها حتهروا لها شروشها واخر شيء حتخسروها. هلا بالشتويه اذا كانت بقلب الارض، اذا عم تشتي طبعا ما حنسقيها، بس اذا في فتره جمعتين 3 بلا شتي الارض بدها تبلش تيبس، ساعتها فينا نيجي نسقي. بس انا اجمالا ما بسقيهم بالشتويه لانه كل جمعه او كل 10 ايام بتشتي. اغوزاج، حكينا عن اغوزاج. السول، التراب تاعولها، هيدي نبته اذا بدكم تتركوها بالبو بدكم تجيبوا لها، هيدي نبته بدها تعطينا ورد، فبدكم تجيبوا تيرو سبيسيال بلون فلوري، يعني تيرو خصوصي للورد. اذا ما لقيته ما في ولا اي مشكله، انا اصلا حاططهم، هلا حاططهم كانوا ببو، هلا حاططهم انا بقلب الارض عندي بالجنوب، والارض الجنوب كلسيه، جنوب لبنان ارضها كلسيه، مثل مش بس جنوب لبنان، كل البحر الابيض المتوسط ارضها اجمالا كلسيه وعايشه وما في ولا احسن منها. فالنبته فيها تطلع باي تراب، منا متطلبه لتراب معين، بس اذا لقيتوا شيء للورد الافضل تجيبوا هيدا التيرو سبيسيال بلون فلوري. هلا هون هيدا تراب الجنينه مع تراب الاحمر اللي بنلاقيه بالسوق بلبنان مع شويه زبل عاملين خلطه وزرعينها. هلا انا بدي احطها بقلب الارض. طيب رامبوتاج بدنا ننقلها ببو، لما بدنا ننقلها اذا بدكم تحطوها بقلب الارض شيء طبيعي ما عادش حننقلها، بس اذا كانت ببو هيك تقريبا بعد شي سنه لازم تنقلوها بهيدا حجم البو. بس اذا كان بو اكبر مثل هيدي او اكبر شوي
تقريبا كل سنتين كل 3 سنين بدكم تكبروا البو اكثر للنبته تنمى احسن. هيدي بتطلع تقريبا شي متر متر و20. وين وصلنا؟ انغري الغذاء تاعولها بالربيع وبالصيفيه بدنا نحط لها مره بالشهر او مره كل شهر ونص اذا كانت بيبو. انغري سبيسيال بلانت فلوري، يعني انغري خصوصي سماد خصوصي للورد، بيجي سائل بيخلطوه مع مي وبيضيفوه. هلا بيبو لازم نعطيها غذاء لانه محصوره بهيدا البو، فما عندها مجال تروح تفتش هي. انا صار لهم شي 6 اشهر او 7 اشهر، بعتقد شي 6 اشهر بقلب الارض. هلا انا اجمالا نباتاتي اللي بيكونوا بقلب الارض ما بحط لهم كثير سماد، يمكن مره كل سنتين مره كل 3 سنين هيك على الفقسه. فالنبت ليه؟ لانه النبته بس يمشي روشها بدها تروح تفتش هي على الغذاء، خصوصا عندنا الورق بيوقع وعندنا حشرات بتموت، يعني بالطبيعه غير النبته. انا صار لي 6 اشهر حاططها بالارض مش حاطط لها ولا سماد، والنبته عم تعطيني ورد بكثره، فيها تدبر حالها بقلب الارض. بس لا بالبوب بدكم تحطوا لها غذاء. طيب تشحيل، هيدي نبته بدنا نشحلها طبعا لما بيخلص الشتويه اول الربيع قبل ما تبلش تفرخ، بدنا نقصها على النص لترجع تعطينا ترود جديد، لانه الورد تاعولها تطلع على الغصون الجديده ومش غصون القديمه. بدنا نقص كل شيء يابس، كل شيء مات، كل شيء مكسور. هول مثلا بذر عملوا ورد هلا عم بيعملوا بذر، انا ما بدي قصها مشان ما نهلك النبته، لانه بس اذا تركناها كل الغذاء بلا ما الغذاء حتروح لتعملنا ورد جديد، لا حتروح لتعملنا بذر، لانه نحن ما بدنا البذرات، نحن بدنا اياه للورد تاعولها. فبدنا نقص كل شيء فيها ورد، كل شيء خالصه الورده تاعولها. ملتيبليكاسيون كيف نكتر منها؟ او بذر بالربيع او بوتوراج يعني تشتيل بنقص منها. انا عامل منها، فيكم تزرعوا بتطلع بسهوله منها كثير صعبه. بتقصوا منها باخر الربيع او اول الصيفيه بتحطوها بيمشي حالها. طبعا ما تحطوا، في عندي نمل وين ما كان منهم، ما تحطوا ما تعملوا بس بوتور واحده، اعملوا عده وحدات لانه مش كلهم بياخذوا. هلا انسكت ملادي يعني الامراض والحشرات، هيدي نبته ما بيجي كثير حشرات عليها. انا عندي شخصيا ما عندي ولا مره اجى حشرات، او شوي المن الابيض او الاخضر او الاسود، هي ولا اهين من هيك. بنجيب صابون، حيلا نوع صابون بتخلطوه مع مي وبتطصوا مره واحده وخلص. المن كثير حساس دغري بيموت. هلا هيدي نبته استوائيه فما بيأثر عليها الطص المي، لانه افريقي اصلا مثل ما قلت افريقيا من ميل الشرقيه. شو شرقيه؟ الغربيه. شو بلا الغربيه. شرقيه ولا غربيه؟ شرقيه. خلاص ما عادش نعرف نحكي. افريك دو ليست. وين وصلنا هلا؟ خربط راسي. خلاص يلا حكفي. هيدي نبته استوائيه ففينا نطص مي عليها، ما في ولا اي مشكله. ليه عم بحكي هيك؟ لانه هيدي النبته لما بده يكون في كثير جفاف بالجو حيعمل اتاك عليها الاكاريان. الاكاريان هي اغاني روج تيجي بتعمل اتاك عليها، بتعمل مثل شخون عليها كانه عنكبوت، عرفتوا كيف؟ فلما بتشوفوا هيدي الاكاريان عليها، لانه اذا بتتركوها حتقتلكم النبته، شو بتيجوا بتعملوا؟ بتجيبوا مي بتخلطوها مع اي نوع صابون وبتطصوا مرتين او 3 مرات باليوم عليها من فوق ومن تحت لفترة جمعة أو تقريبا 10 أيام. هيدي الأكاريان بيكره الجو الرطب، فشو حيعمل؟ حيحل عنا للنبتة هيدا إذا ما مات من تأثير الصابون عليها. أفريقيا الشرقية هلا مش الحل. هلا رجلة شوي راسي. طيب هذا كان كل شيء، بس ما بيجي عليها كثير حشرات، فبس هول 2 إذا شيء بتعالجوها بهيدي الطريقة. هيدا كان كل شيء عن الإيتوال ديجيبت. أنا بحبها كثير، عندي كثير كل الألوان، وأصلا عندي اليوم 2 بس إذا بدكم مثل ما قلت بدكم تحطوها تحت الشمس منشان تعطيكم ورد بشكل أفضل وبشكل أحلى.
ولانه انا بنصح فيها لانه اذا بدكم تعملوا جنينه فيها ورد، انا نصيحه مني جيبوا الاتوال دي جيب البونتاس، لانه مثل ما قلت عندها تقريبا 8 اشهر ورد، فعندكم من الربيع للخريف اخر الخريف حيكون عندكم ورد بالجنينه. طيب هذا كان كل شيء عن البونتاس، ما عادش عندي شيء اقوله، وبنشوفكم بفيديو جديد مع نبتة جديده.